à mes amis. Sans éveiller d'écho sonore, j'ai haussé ma voix faible encore. Le dernier chant, Victor Hugo. Parce que mes mains enfantines, jadis, imprudentes encore, en touchant cordes divines, ont fait jouer un vague accord. Ami, avec un doux sourire, vous dites, crains notre courroux. Si déjà tu suspends ta lyre, garde-la, mais chante pour nous. Non, non, qu'elle reste muette. Je briserais ce luth sacré si j'ai dit que j'étais poète. Muse, tu m'avais enivré. Ah, chantez, chantez, Dieu que neige, l'ivresse du cygne un moment. Il chante, et tout son corps de neige résonne sur l'eau doucement. Oh que neige, don plus céleste, l'aile et la voix du rossignol, je suivrai au vallon agreste, vos pas en chantant dans mon vol. Oui, bardez-les de la nature, la nuit, dans le calme des bois, tout pénétré de lune pure, je voudrais élever la voix, tantôt molle, en chantant l'oreille, comme une flûte de métal, ou tantôt bruyante et pareille à des flots roulants de cristal. Elle flotterait sur la plaine, les ondes et les coteaux, mêlés à la nocturne haleine des feuilles vertes et des eaux. Et votre groupe errant dans l'ombre dirait, avançons, avançons, sans bruit sur le bocage sombre. Ah, quelle âme exhale ses sons. Soudain, chassant la branche inerte sous ses pieds et gonflant son col, en se dressant, l'aile entr'ouverte, comme pour reprendre son vol, le noble oiseau, hors de lui-même, poussant jusqu'aux cieux allumés, sa voix chanterait ce qu'il aime. Mes amis, ce que vous aimez. Toi, d'abord, ô mer de feuillage, mer glauque aux fraîches profondeurs, forêt, forêt que les orages jettent dans de blanches fureurs. Comme il fait beau sous tes grands arbres, quand l'été brûle et allié, tes bouleaux, où l'on fut de marbre, à l'aube ont l'odeur des rosiers. Puis le lac, que rase folâtre, mille oiseaux, légers tourbillons. Le lac, vaste urne aux bords bleuâtres, tout semé d'incrustations. Le lac peint de mirages calmes que l'on va voir le long des eaux. Le soir, en écartant les palmes, des fougères ou les roseaux. La cascade croulante écume que voile une pâle vapeur. Un rayon, lui, elle s'allume. Quel prisme égale sa splendeur. Et les fleurs sans nombre, les unes rougissant l'herbe des vallons, d'autres jonchant les mares brunes ou les ruisseaux de blancs flocons. Celles dont le feu des étoiles, la rosée, un souffle moelleux, peuvent la nuit ouvrir les voiles, plein alors d'un parfum mielleux. Et la fleur que j'ai rencontrée, dans nos monts, beau lotus changeant, clos, c'est une boule dorée, ouvert, une rose d'argent. Ainsi, souverain virtuose, enivrant l'âme de chacun de quelques merveilleuses choses, forme, son, couleur ou parfum, de la nature gracieuse, célébrant par un chant nouveau la théorie harmonieuse, je vous dirai l'hymne du beau. Mais pardon,
ce vain rêve, ami, m'a fait tout oublier. Comme une hirondelle de grève, ma pensée est prompte à jouer. Ah, pourquoi dans mes doigts la lyre est-elle sans vibration? Et ma lèvre, où le souffle expire, pourquoi ne rend-elle aucun son? Pourquoi sur sa rive infinie, la mer, qui pourtant sans frémir, en elle une étrange harmonie, ne sait-elle encore que gémir? Pourquoi l'enfant qui balbutie vers l'arche d'or tend-il les bras? Sa langue à peine se délie, elle gazouille, elle ne chante pas. Seigneur, puisque mon âme est telle, si quelque lutte vient à vibrer, pourquoi se passionne-t-elle et le chant me fait-il pleurer? En vain je brise à ma pensée les ailes, sitôt que le vent soupire, la pauvre blessée volette et crie en s'élevant. Elle fuit alors loin de la terre, triste, de soleil en soleil, et baigne sa blessure amère à tous ces océans vermeils. La fière hirondelle qui pose son nid au mur de nos maisons, et comme elle, souvent elle ose courir aussi dans les rayons. On s'écrie « Oh, la voyageuse !» et l'on aime à la regarder fendre l'air d'une aile joyeuse. Lui demande-t-on de chanter? Ami, je suis cette hirondelle qui s'est attachée à vos toits. Voyez, je voltige, j'ai l'aile. Mais, hélas, je n'ai